korwa Central Africa abantu baito mbaetete angene nyancha erie korwa Lake Kivu ere obogatagati bwa Congo na Rwanda. Ano erieta litogeta abantu baito bakorokwa Okibo. Okibo yorirwete korwa serieta Kivu. Abagusimba bwate enuguta V. Bona karo monta oteba nga ebichiko igamenti vichiko oteba ebichiko. Dibaga ale korokwa Okivo bakateba Okibo. Lake Kivu nero chanso cherieta Okibo. Okibo ndire gusi. Nonyengo tera komondo oje na igweto gatera omonto yama gatera nga Dr. Okibo. Igo Dr. Okibo no monto renge. Na ende Okibo naro. Igo ekero togocha kona go interact moto ngaki ama ene Okibo ndire gusi. No riruete kurwa se enyanchi ye kurukwa Lake Kivu. Bakamanya kwebalia gocha mocha kigima bagaika asa kurukwa Lake Kyoga. Bakaruka omwana Okyoga. Erieta Okyoga ndiro. Okyoga no riruete kurwa Lake Kyoga. Okibo riruete kurwa Lake Kivu. Buna bakona gocha mbaumerete nabaganda nchira ekikero kina batebeti bakaruka omwana Uganda. Mbaumerete abantu baminto buna banyankole. Bakaruka omwana Onyankole nere bontu bwate Onyangole sokoro y'abanyaribali. Onyangole Onyankole no riruete kurwa. Mbaigete getunwa egetambe gekorokwa Masaba. Gekorokwa Mount Masaba. Masaberi no riruete igo bachite na ryo kurwa Ethiopia kurwa kuruchinze kiri cyarwo Ethiopia Sudan no riete riri ari gutumeka bano. Bagacha bakanyore getunwe kebono gekorokwa Mount Elgon. Bagakeruka Mount Masaba bagakeruka getunwe kya Masaba. Nande bakamanya wocha ni riete ripaka busi uroje tubwate ikitutu Masaba kitutu chache tubwate nyari bali Masaba nyari bali chache abakuri baminto mbwate rieta Masaba no bachete naryo kurwa Mount Elgon. Bono guchia lingana ntaika watebia kubaetaria Kivu mbanyoranete n'abanyarwanda bagaruka omwana mu Rwanda nakieko gara mukora bana baitoga iga usiba kurukwa mu Rwanda. Asego no ntagete turatigira igabwo wikana ende nga kiende ekanda chekoroba omugano iyo inga kurwa Mount Elgon nga kiabagusi batirimbo gete gocha Kisumu na gocha gusi.